פיין, אונז האלט מיר דא דף מ ד עמוד ב', תניא, so דאס גייט ארויף, רש י זאגט אז דאס גייט ארויף די חלק אין די משנה וואס איז געשטאנען, אזוי, פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, לאמיר צוריק מישן צו די משנה, ווי איז געווען אונזער משנה? אונזער משנה איז געווען דף מ ג עמוד א', איז געשטאנען די לעצטע הלכה אין די משנה, רבי שמעון אומר, כל שאינו על המזבח החיצון כשלמים אין חייב עליו משום פיגול. פשט אזוי, די תורה מגלה די ענין פון פיגול ביי שלמים, און א שלמים איז processed אויף די מזבח החיצון, יא, סיי מען שפריצט די בלוט, די כפרה איז אויף די מזבח החיצון, און סיי מען איז מקריב, so אלעס, דעמאלטס איז יעדע קרבן, נישטא קיין קרבן וואס קומט נישט עפעס אן אין מזבח החיצון. כ'מיין פון אלע קרבנות די גאנצע יאר, נישטא אזא זאך, אפילו לאמיר זאגן יום כיפור, וואס די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, אדער א פר העלם דבר, איז די חלבים פארברענט מען אויפן מזבח החיצון. קיצור, יעדע זאך קומט אן סוף כל סוף צום מזבח החיצון. אדער די בלוט, אדער די חלב, אדער ביידע. על כל פנים, ווי זעמיר דא? פיין. רבי שמעון דינגט זיך, רבי שמעון, איז, לאמיר צוריק גיין א מינוט. לאמיר רעדן וועגן די, די, די שעיר להשם, יום כיפור. יום כיפור איז דא א שעיר להשם. די שעיר להשם איז מען, שפריצט מען נישט די בלוט פון מזבח החיצון. so יעצט, בשעת די שחיטה, האט דער כהן א מחשבת פיגול, אז מען גייט עסן, מען גייט מקטיר זיין די פלייש, און די חלבים גייט מען מקטיר זיין מארגן, וואס דאס איז חוץ לזמנו, דאס איז פיגול, איז אזוי האלט די תנא קמא האלט ס'איז פיגול, רבי שמעון זאגט ס'איז נישט פיגול, פארוואס? ווייל היות די כפרה איז נישט אויף די מזבח החיצון, אזוי ווי א שלמים, וואס די בלוט איז אויף די מזבח החיצון, און ממילא די תורה מגלה די ענין פון פיגול נאר ביי א שלמים, איז עפעס איז נישט דומה צו שלמים נישטא קיין פיגול, איז נישטא קיין פיגול ביי פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים ווייל מ'שפריצט נישט בלוט מזבח החיצון מ'שפריצט אויף מזבח הפנים. תניא, רבי אלעזר אומר בשם רבי יוסי הגלילי, פיגול, בדבר הנעשה בחוץ פיגול, בדבר הנעשה בפנים לא פיגול. אז די פיגול, נישט נאר, נישט נאר, איך ווייס נישט צו ס'גייט אליבא דרבי שמעון, יא לכאורה, לאו דווקא. so לאמיר לאמיר זען וואס ער זאגט. ער זאגט אזוי, און די גמרא גייט עס מסביר זיין, אבער זאגן א מינוט. ער זאגט אז עס דארף זיין צוויי זאכן וואס דארפן זיין צוויי תנאים אין פיגול. ערשטנס, ביידע דארפן זיין כשלמים. פשט אזוי, סיי די עבודה וואס דו טוסט דארף עקזיסטירן ביי שלמים, און סיי, meaning ס'דארף זיין אן עבודה בחוץ, און סיי די מחשבה דארף זיין עפעס וואס איז נעשה בחוץ. כלומר, אויב איינער שעכט די שעירים הנשרפים, so שעכטן איז עבודה נעשה בחוץ, יא, מען שעכט נאר אין די עזרה, נישטא קיין קרבנות מען שעכט נישט אין די עזרה. so, די שחיטה איז בחוץ, בחוץ פנים דא מיינט נישט חוץ אין די עזרה, עס מיינט, חוץ מיינט אין די עזרה, פנים מיינט אין די היכל, אדער אפילו אינעווענדיג ממש. אין קודש קדשים. אבער איז אזוי, סיי די, so לאמיר רעדן פון שחיטה, שחיטה איז עבודה נעשה בחוץ? זייער גוט, וואס איז די מחשבה? אויב די מחשבה איז להזות בפנים חוץ לזמנו, יעמאלט דאס איז נישט קיין פיגול, ווייל די מחשבה איז נישט בדבר הנעשה בחוץ. און די זעלבע זאך איז פארקערט, אויב מ'איז מזה די בלוט, די עבודה איז מ'שפריצט די בלוט מקטיר צו זיין אפילו בחוץ, די חלבים, חוץ לזמנו איז אויך נישט, ווייל די עבודה איז נישט בדבר הנעשה בחוץ. so ביידע פון די זאכן דארפן זיין בחוץ. so אפילו ביי פרים הנשרפים, אפילו נישט ווי רבי שמעון. רבי שמעון האלט די גאנצע פרשה פון פיגול איז נישט נוגע ביי פרים הנשרפים, ווייל די מ'שפריצט נישט בלוט אין מזבח החיצון. אבער אפילו לדידן, אפילו לאמיר זאגן מ'וועט חולק זיין אויף רבי שמעון, און מיר זאגן פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים איז יא דא פיגול, אבער ס'דארף זיין סיי ביי עבודה אזוי ווי די שחיטה, און ס'דארף זיין סיי די מחשבה אויף עפעס אויך נעשה בחוץ. פארשטייסט וואס איך זאג? זייער זייער beautiful. יעצט וועט פארן די גאנצע ביז די bottom פון די עמוד. תניא רבי אלעזר אמר רבי יוסי הגלילי פיגול בדבר הנעשה בחוץ, פיגול בדבר הנעשה בפנים לא פיגול כיצד, היה עומד בחוץ. ואמר הריני שוחט, די שחיטה איז עבודה נעשה בחוץ. להזות מדמו אינעווענדיג אויף די מזבח הפנימי למחר, לא פיגול. פארוואס? שמחשבה בחוץ, בדבר הנעשה בפנים לא פיגול. אפילו מחשבה בחוץ, אבער אויב דאס איז א דבר הנעשה בפנים נישטא קיין פיגול. און די זעלבע זאך איז פארקערט, היה עומד בפנים ואמר הריני מזה אויף די מזבח הפנימי על מנת להקטיר אימורים ולשפוך שיריים למחר לא פיגול. שמחשבה בפנים. בדבר הנעשה בחוץ, איז אויך נישט קיין פראבלעם. אבל אויב בחוץ, ואמר הריני שוחט לשפוך שיריים למחר או להקטיר אימורים למחר, דאס איז פיגול אפילו באסירים הנשרפים, ווייל ס'איז א עבודה בחוץ, א מחשבה בחוץ, אלעס. שמחשבה בחוץ בדבר הנעשה בחוץ. אמר רבי יהושע בן לוי מאי קרא, ווי זעט מען עס אין די פסוק? ווייל שטייט ביי די פרים הנשרפים צום זמן ביי די פר העלם דבר, דאס איז אויך די פרים הנשרפים. ביי די פר העלם דבר של ציבור וואס דאס ווערט געפראסעסט, די עבודת הדם אויף דעם איז אינעווענדיגס נישט אינדערויסן. שטייט דארט כאשר יראה משור זבח השלמים, אז מען דארף טון די עבודה זוי ווי דארט זוי ווי די זבח השלמים, וכי מה למדנו משור וזבח השלמים, וואס איז די שייכות האט א פר העלם דבר של ציבור מיט א זבח השלמים? דו ווילסט זאגן מען דארף מקטיר זיין? נו, מען דארף מקטיר זיין דאס אויך, אימורים אויף די מזבח, וואס שייכות? וואס האט עס מיט א שלמים? אלא מקיש פר כהן משיח לשור זבח השלמים מה שור זבח השלמים עד שיהיה מעשה ומחשבות במזבח החיצון אף פר כהן משיח עד שיהיה מחשבות ומעשה במזבח החיצון איז אפילו אונז וואס דינגען זיך מיט רבי שמעון אונז זאגן מיר אז ביי פרים און אסורים זינים זרפים איז יא דא פיגול אבער דאס איז נאר אזוי ווי די זבח השלמים אויב די עבודה איז בחוץ למשל שחיטה אדער און און אויך די מחשבה איז בחוץ אז מען גייט מקטיר זיין אימורים אויף דעם מזבח החיצון חוץ לזמן. אמר רב נחמן אמר רב אבהו אמר רב, הלכה כרבי אלעזר משום אמר בשם רבי יוסי. אז אזוי טאקע די הלכה. אמר רבא, הלכתא דמשיחא. וואס ווילסטו פונקטליך פון מיין לעבן? וואס איז מיך נוגע דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט? איז אביי קוקט אים צוריק, אביי זאגט אים הלכות, דו focus זיך אין מסכת אונז לערנען מיר יעצט, כ'מיין, זאג מיר וואס דו ווילסט, יא? איז אמר אביי, אלא מעתה, כל שחיטת קדשים לא ליתני, הלכתא דמשיחא. אלא מוז מען זאגן דרוש וקבל שכר, הכי נמי דרוש וקבל שכר. פארוואס לערנען אונז קדשים בכלל? פארוואס לערנען אונז זבחים יעצט? איז לערנען עפעס זבחים צו וויסן וואס מען טוט היינט? ס'איז דאך הלכתא דמשיחא. איז דא נאר דרוש וקבל שכר, איז אויב אזוי אויך דרוש וקבל שכר. וואס? יא, ס'איז כאילו הקריב קרבן. יעצט, ס'איז אינטערעסאנט. so וואס זאגט ער אים צוריק? הכי קאמר לך. הלכתא למה לי. לישנא אחרינא אמר ליה הלכה קאמינא. דאס איז די זעלבע זאך, עס מיינט די זעלבע point, אז ער מיינט מיר זאגן ניין, איך בין אין אז מען דארף לערנען קדשים, און מען דארף לערנען שחיטת קדשים, עס איז וויכטיג, און די סוגיא וואס אונז האבן יעצט אדורכגעשמועסט איז זייער important. אבער דו זאגסט הלכתא, דו שטעלסט דיך אויף כאילו דו גייסט יעצט פסק'נען פאר איינעם וואס האט דיך יעצט געפרעגט. און דאס איז, די הלכתא איז אביסל לא חשוב. משיח וועט קומען, עס וועט דעמאלטס פסק'ען. נאכאמאל, ס'איז נישט פשט אז מ'דארף שוין הלכתא, מ'דארף יא מכריע זיין. וועגן דעם, די סיבה פארוואס מען לערנט עס אדורך איז טאקע אז ווען משיח וועט קומען, ער מען קענען נעמען די זבחים וואס אונז האבן געלערנט, און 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 עס און פסק'ענען פון די גמרא, יא טראכט ווען משיח קומט, וואס זאל מען טון? איז אונז האבן נישט מיליאן פוסקים, נישטא קיין דאס, so וואס אונז האבן יא איז דער וואס האט עס געלערנט. so אונז האבן א רמב ם מיט רש י און תוספות און די גמרא, so דאס איז די דרוש וקבל שכר. נישט קיין תחית המתים, כ'ווייס נישט תחית המתים האט מיט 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 בנין בית המקדש, לא קשור, אבער אבער ווען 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 ס'וועט זיין א בית המקדש, קען זיין אפילו פאר משיח וועט קומען, אבער פיין, ס'וועט זיין א בית המקדש, איז דעמאלטס וועט מען דארפן פסק'ענען שאלות, און ווי זאל מען פסק'ענען, דעמאלטס וועסטו זאגן הלכתא, פארדעם נישט necessary צו זאגן הלכתא. זאגט די הייליגע משנה, קדשי עובד כוכבים אין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא. so א גוי קען ברענגען א קרבן. יעצט א גוי'ס קרבן, זאגט די משנה, איז איז מען נישט חייב משום פיגול נותר וטמא, והשוחטו מחוץ פטור, דברי רבי שמעון. so לויט רבי שמעון איז די די קדשים פון א גוי איז נישטא קיין כרת, די אלע כריתות, דא פיר כריתות דא, פיגול נותר טמא און חוץ זענען אלעס כריתות. אויב א איד איז, מען האט אנגעהויבן א נייע משנה געהערשט יעצט, איז אויב א איד האט אויב א אין א אידישע קרבן, איינער וואס עסט פיגול, יא, פיגול פון חוץ לזמנו, אדער די קרבן איז טמא געווארן און איינער עסט עס, אדער בטומאת הגוף אדער בטומאת בשר, אדער פיגול נותר, נותר איז נאך די צייט ווען ס'איז expired, און די זעלבע זאך איז שחיטה חוץ, אויב מ'נעמט א קרבן און שעכט עס אינדערויסן, איז אלע פון די זאכן איז כרת. א גוי'אישע קרבן איז נישט די זעלבע level פון קדושה, און אויב ס'איז נישט די זעלבע level פון קדושה איז נישטא קיין כרת. רבי יוסי מחייב, רבי יוסי זאגט אז ס'איז יא דא. תנו רבנן, קדשי עובדי כוכבים לא נהנין לא נהנין ולא מועלין. ס'איז נישט, מ'טאר נישט הנאה האבן דערפון, אבער מ'איז אויך נישט מועל. so די רגע דו זאגסט אז לא מועלין מיינט עס אז ס'איז נישט קדשים מן התורה. ווייל אויב ס'איז קדשים מן התורה איז מען מועלין בהם. איז דאס איז לא מועלין בהם מיינט אז ס'איז נישט מן התורה. ואין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא ואין עושין תמורה, שכוח. און ס'מאכט נישט קיין תמורה, א אידישע קרבן האסט א שלמים, מען זאגט זה תמורת זה ווערט די אנדערע אויך א שלמים. ואין מביאים נסכים, און זיי, און א גוי קען נישט ברענגען קיין נסכים. אבל קרבנן טעון נסכים. פשט אזוי, ער קען נישט מנדב זיין אונז האבן געזען אין די פריערדיגע משנה, ס'איז דא צוויי מיני נסכים, ס'איז דא נסכים הבאים עם הזבח, ס'איז דא נסכים הבאים בפני עצמם. נסכים הבאים בפני עצמם קען א גוי נישט מנדב זיין. אבער א קרבן וואס א גוי ברענגט, דארף ער אויך ברענגען נסכים מיט דעם. דברי רבי שמעון. so דאס איז די ערשטע תנא אין אונזער משנה. אמר רבי יוסי, רואה אני בכולן להחמיר, רבי יוסי זאגט איך האלט מ'דארף מחמיר זיין, שנאמר בהן לה'. וואס שטייט לה'? שטייט אז א גוי קען אויכעט ברענגען לה'. א קרבן לה'. איז אויב אזוי, וואס? איז איך ווייס נישט צו מען לאזט אים ברענגען נסכים, אבער קען זיין אויב ער האט געברענגט דארף מען אים לאזן, מען דארף עס treat ן, על כל פנים די רואה אני בכולן להחמיר, איז קען זיין נסכים וועט מען נישט ברענגן, אבער פיגול נותר און טמא און שחוטי חוץ, וואס די תנא קמא זאגט אז it's not a thing, לכאורה לויט די תנא קמא, איך ווייס אפילו נישט צו ס'איז אסור, איז א איסור יא דא? כ'בין נישט זיכער, I don't know. לויט רבי שמעון, לויט רבי שמעון איז נישטא קיין פיגול נותר וטמא. לויט ר' לויט רבי יוסי, רבי יוסי זאגט מ'דארף מחמיר זיין, ווייל שטייט להשם, איז אויב אזוי קען זיין אז, אבער במה דברים אמורים בקדשי מזבח, אבער בקדשי בדק הבית איז לכולי עלמא מעלמא. so, דאס איז ווען ער מנדב א קרבן, ווען ער נודר א קרבן, so ווען א גוי ברענגט א קרבן, איז דער קרבן, איז דא מחלוקת רבי שמעון רבי יוסי, צו איז דא פיגול נותר וטמא און שחוטי חוץ, אדער נישט. לויט רבי שמעון נישט, לויט רבי יוסי יא, רואה אני בכולן להחמיר, ווייל שטייט להשם. אבער ווען ער מנדב עפעס לבדק הבית, דאס איז זיכער דא מעילה. לאמיר מאכן אביסל חזרה, לא נהנין ולא מועלין, דאס איז לויט רבי שמעון, איז לא נהנין מדרבנן, לא מועלין דגמר מעילה, אה, איז גמר אריינגיין אין די לימודים פון יעדע זאך, אבער אפילו לויט רבי יוסי, אפילו לויט רבי שמעון I'm sorry איז אויך אלץ נאר לא נהנין מדרבנן, ווייל למעשה עס איז קדשים, איז אין הכי נמי, עס איז נישט קדשים וואס מען איז מועל אין, פארוואס מען איז נישט מועל לאמיר זען אין א second, אבער אויב מען איז נישט מועל לכאורה זאל מען קענען טון מיט דעם וואס מען וויל, איז ניין מדרבנן, איז אפילו לויט רבי שמעון איז לא נהנין מהן, ולא מועלין דגמר מעילה חטא חטא מתרומה. פארוואס? דבתרומה כתיב בני ישראל ולא עובדי כוכבים. so תרומה שטייט בני ישראל. איז עס דא א גזירה שווה חטא חטא תרומה צו קדשים, איז אויב אזוי תרומה צו מעילה איז מעילה נישט דא. so הלכה number one, א גוי איז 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 נודר א בהמה, מען נישט מועל אין די בהמה מן התורה. פארוואס? ווייל במעילה שטייט חטא, ביי תרומה שטייט חטא, און אזוי ווי ביי תרומה איז עס בני ישראל ולא גוים, איז אזוי אויך, meaning די תרומה איז פון בני ישראל, נאר תרומה וואס א איד האט מפריש געווען איז דא מיתה מן התורה, איז אזוי אויך מעילה איז נאר א איד'ס קרבן איז דא מעילה נישט א גוי. ואין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא, מאי טעמא דאס איז פיגול עוון עוון מנותר, וואס איז נותר חולין חולין מטומאה, ובטומאה כתיב בני ישראל ולא עובדי כוכבים. so לאמיר גיין backwards. שטייט ביי טומאה איז דא דריי זאכן, דריי כריתות, טומאה, נותר, און פיגול. און ס'איז דא א chain וואס connect אלע דריי. so די תורה מגלה ביי טומאה אז נאר, מ'איז נאר חייב כרת אויב מ'עסט א אידישע קרבן טמא'נערהייט. אדער אויב די קרבן איז געווארן טמא. so טומאה האב איך א מקור אז טומאה איז נאר פון א אידישע קרבן נישט קיין גוי'אישע קרבן. פיין. יעצט איז דא א גזירה שווה, חולין חולין, אדער עוון עוון, חולין חולין, וואס ער גייט export ן די דין אז ס'איז נאר ביי א איד נישט ביי א גוי, פון תרומה, פון טומאה צו נותר. so יעצט ווייס איך שוין אז נותר איז נאר נוהג ביי א אידישע קרבן נישט ביי א גוי'אישע קרבן. און נאכדעם איז דא א גזירה שווה פון נותר קיין פיגול, עוון עוון. so, און דאס וועט מיך זאגן אז פיגול איז אויך נאר נוהג ביי א אידישע קרבן נישט ביי א גוי'אישע קרבן. פיין. ואין עושין תמורה מאי טעמא, דאיתקש תמורה למעשר בהמה. okay, דא דארף מען ווייטער א chain. so, וויאזוי ווייס איך אז ס'מאכט נישט קיין תמורה? ווייל תמורה שטייט אין די זעלבע פרשה פון מעשר בהמה. מעשר בהמה איתקש למעשר דגן. ס'איז דא א היקש וואס ביידע מעשרות, סיי מעשר בהמה סיי מעשר דגן, איז דא א היקש איינער פון צום צווייטן. ובמעשר דגן כתיב בני ישראל ולא עובדי כוכבים. פיין. איז די chain ארבעט אזוי. ביי מעשר דגן איז דא א גילוי אז ס'איז נאר נוהג ביי אידן נישט ביי גוים. מעשר דגן איז דא א היקש ביידע מעשרות. so מעשר בהמה. ס'איז דא א צווייטע היקש פון מעשר בהמה צו תמורה. so connect the dots איז וועט אויסקומען אז ס'איז נישט דא קיין תמורה ביי א גוי. זאגט די גמרא דאס קען מען נישט טון. די שטיק קענסטו טון ביי גזירה שווה. ווייל הדבר הלמד בגזירה שווה חוזר ומלמד בגזירה שווה. אבער הדבר הלמד בהיקש איז אינו חוזר ומלמד בהיקש, ווייל אויב יא technically קענסטו מקיש זיין די גאנצע תורה איינס צום צווייטן. ווייל יעדע זאך איז איז דא א היקש איינס צום צווייטן. so אויב ס'איז דא א כלל, עס איז נאר ביי קדשים. ביי קדשים איז דא א כלל אז דבר המלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. ביי ביי אנדערע זאכן יא. יא. so נאר ביי נאר ביי קדשים, ביי קדשים איז דא אזא כלל. so דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. so די פראבלעם איז דא דא א נושא פון קדשים. יא, און יעצט ווי אזוי ווייסטו אז ס'מאכט נישט קיין תמורה? ווי אזוי ווייסטו א גוי א גוי'ס קרבן מאכט נישט קיין תמורה? ווייל ס'איז היקש צו מעשר בהמה, מעשר בהמה צו מעשר דגן, מעשר דגן איז דא די ג' איז די איז מעשר בהמה technically איז א monkey אין די middle. so מעשר מעשר בהמה איז א דבר הלמד בהיקש, און ער קען נישט זיין חוזר און מלמד בהיקש. זאגט די גמרא, אבער מעשר דגן חולין. so מעשר דגן איז די source, און היות מעשר דגן איז חולין, יא, מעשר דגן, וואס איז מעשר דגן? מעשר ראשון, מעשר וואס דו נעמסט, צו מען רעדט דארט פון מעשר ראשון צו מעשר שני, וואס רעדט מען דארט אין די פרשה? ווי די ווי די פסוק? ט. יא, איז א מעשר ראשון אויף אים. יא, איז עס מעשר בני ישראל אשר יראו לה', יא, מען רעדט פון מעשר ראשון. איז מעשר ראשון איז חולין, יא, מעשר ראשון איז קען יעדער מענטש עסן אפילו א ישראל, anyone קען עסן מעשר ראשון. איז אויב אזוי איז איז היות מעשר ראשון איז חולין, מעשר איז מעשר איז חולין, איז די מקור וואס מען לערנט ארויס איז חולין, און אויב אזוי די היקש וועט יא ארבען. זאגט די גמרא דאס איז א מחלוקת. הניחא. יעצט קען איך שוין טון וואס איך וויל. היות, פשט איז אזוי, דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש, איז דא א מחלוקת מ'וועט מ'וועט יעצט ממש זען אין א האלבע שורה, איז דאס, איז די כלל גייט נאר אן ביי קדשים. יעצט, די שאלה איז וועלכע זאך אויב ס'איז קדשים איז א פראבלעם, די source אדער די monkey אין די middle. so אדער מעשר דגן אדער מעשר בהמה. so איך קען אנקוקן מעשר בהמה, so לאמיר גיין צום וואס די גמרא'ס תירוץ איז. די גמרא'ס תירוץ איז היות מעשר דגן איז חולין, איז אויב אזוי דא נישט נוגע די דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש. ווייל די דבר הלמד בהיקש איז חולין, איז אויב אזוי איז ער חוזר ומלמד בהיקש. די גמרא זאגט אבער הניחא למאן דאמר אז ס'גייט בתר מלמד אזלינן, אלא למאן דאמר בתר למד אזלינן מאי איכא למימר, so אויב די מקור די מלמד דארף זיין חולין ביסטו גערעכט ווייל די מלמד איז מעשר דגן, אבער די דבר הלמד וואס דאס איז מעשר בהמה, מעשר בהמה איז יא קדשים, און ער טאנצט אויף ביידע חתונות, ווייל ער סיי איז למד בהיקש, ער לערנט ארויס די בני ישראל ולא עובד כוכבים, און ער איז מלמד בהיקש, און ער לערנט אויס פאר תמורה. so לויט די מאן דאמר וואס זאגט אז די source דארף זיין חולין זעמער covered, ווייל די source דא איז מעשר דגן. אבער אויב די פראבלעם איז די די ווי מען גייט אויסלערנען, מען גייט אויסלערנען דא פאר קדשים, איז אויב אזוי איז א פראבלעם. הניחא למאן דאמר בתר מלמד אזלינן אלא למאן דאמר בתר למד אזלינן מאי איכא למימר, אלא מעשר בהמה חובה, ואין שאין קביעה לזמן. וחובה שאין לה זמן קביעה ישראל מעשר עובד כוכבים לא מעשר. אה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דארף איך נישט צוקומען צו מעשה דגן. איך לערן עס ארויס דירעקט פון מעשה בהמה. פארוואס לערן איך עס ארויס פון מעשה בהמה? וואס לערן איך? ניין, ס'איז נישט מעשה בהמה. וואס הייסט מעשה בהמה? פארוואס דארף איך די היקש? סתם. איך דארף נישט קיין איך לערן נישט ארויס פון מעשה. סתם, ס'איז א כלל. ס'איז דא א כלל אז בכלל ס'איז נישטא קיין מקור אז א גוי קען יא. ס'איז פארקערט. ס'ארבעט די other way around. די איינציגסטע מקור אז א גוי קען ברענגען א קרבן איז אז ער קען ברענגען א נדר. ווי שטייט די כלל פון מעשה בהמה? מעשה בהמה חובה שאין קביעה לזמן. ס'איז א חובה. עני עולה שלמים אה, מעשה בהמה חובה שאין קביעה לזמן, וחובה שאין לזמן קביעה, ישראל מעשה, עובד כוכבים לא מעשה. איין מינוט, ווייטער זען. ווייטער זען. אונז רעדן מיר פון תמורה. אונז רעדן מיר פון תמורה. אה, okay, זייער גוט, גערשי גערעכט. שכוח. so אונז רעדן מיר דא פון תמורה. איז מעשה בהמה so forget, cut out מעשר דגן פון די picture. מעשר בהמה, וויאזוי ווייסטו א גוי קען נישט ברענגען קיין מעשר בהמה? so גראדע, איך ווייס פון א היקש פון מעשר דגן. אבער איך גיי דאס נישט זאגן הויך ווייל איך וויל נישט יעצט גיין דארט, אונז ווילן נישט אהין גיין. אבער, איך האב נאך א מקור. ווייל, איך זאג דיר, דא דא ווי דו דארפסט צוקומען צו וואס איך האב געזאגט פריער. די מקור, די מקור הענין איז אז די פסוק איז נאר מגלה אז א גוי קען ברענגען א קרבן, any א עולה אדער א שלמים. אבער נישט דא קיין, נישט דא קיין חובה, נישט דא קיין קרבן חובה שאין קביעה לזמן. די תורה קען נישט מחייב א גוי צו ברענגען א קרבן, ערשטנס בכלל, כ'ווייס נישט יא קביעה לזמן, אין קביעה לזמן. ס'נישט דא קיין קרבן חובה ביי א גוי בכלל. נישטא אזא זאך. סאו איך ווייס נישט וואס פעלט אים אויס די גאנצע ענין פון איין קביעות הזמן. okay. ס'איז צוויי אנדערע זאכן טאקע. סיי א גוי קען נישט ברענגען קיין חובה, און סיי ער קען נישט ברענגען קיין בהמה וואס איז זמן קביעה. ס'איז די זעלבע זאך. okay. יעדע חובה I guess האט א זמן קביעה. דאס אמת? ניין. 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 אשם און א חטאת האט נישט קיין זמן קביעה. ניין. anyway, אבער יענץ קען א גוי אויך נישט ברענגען. איז any קרבן חובה אדער any קרבן, איך ווייס נישט וואס דער קביעות זמן איז אזוי וויכטיג, די ווארט איז א גוי קען נישט ברענגען קיין קרבן חובה, און מעשר בהמה איז א קרבן חובה, ממילא קען א גוי עס נישט ברענגען, און אויב א גוי קען יענץ נישט ברענגען קען ער אויך נישט ברענגען א תמורה. beautiful. קענען זיי נישט ברענגען טאמער ס'איז חובה שאין קביעה בזמן, אבער פון דעם מין קרבן קען מען יא ברענגען פון חובה שקבועה בזמן, אפילו זיי ברענגען נישט די חובה, זיי ברענגען עס אלס נדבה, שלמי נדבה און עולת נדבה, אבער פון דעם מין קרבן איז דא איז דא חובת הקביעה בזמן, מה שאין כן. ניין איך וואונדער זיך סך הכל וואס די קביעת הזמן איז אזוי וויכטיג, okay גיימער ווייטער. פארוואס פרעגט נישט די גמרא אויבן by the way ווען מ'זאגט איז קש. ווייל ס'איז נישט קיין קשיא, גזירה שוה. זאגן מיר אזוי, ואין מביאין נסכים. תנו רבנן. אה, וויאזוי ווייס איך? ווייל שטייט אזרח, אזרח מביא נסכים ואין עובד כוכבים מביא נסכים. יכול לא תהא עילתו טעונה נסכים, ס'איז דאס נסכים בפני עצמו. יכול אז ער קומט בכלל נישט מיט קיין נסכים, תלמוד לומר ככה. אמר רבי יוסי, הראינו מכאן להחמיר במדר' מי בקש מזבח וכו'. גמרא מאי טעמא פון רבי יוסי וואס זאגט אז א גוי'ס קרבן איז יא דא פיגול נושא טומאה. קסבר כי גמרא מעילה חטא חטא מתרומה דמי דתרומה דקדושה קדוש הגוף. אבל קדוש בדק הבית, דקדושת דמים לא. אה, דאס גייט אויף נישט ארויף רבי יוסי, דאס גייט ארויף אויף אפילו די אפילו רבי שמעון. יא, זייער גוט, רשי זאגט. beautiful. so אונז, יא, לאמיר רעדן תנא קמא. תנא קמא, כ'ווייס נישט וואס אונז זעמיר די תנא קמא, אבער פיין, usually זעמיר אונז די תנא קמא. אבער דא איז רבי שמעון. וואס זאגט רבי שמעון? רבי שמעון זאגט אז ביי א גוי'ס בהמה איז נישט נוהג פיגול נושא טומאה שחיטה חוץ מעילה any די stuff. דאס איז נאר ביי קדשי הגוף, ביי קדשי בדק הבית איז אפילו לויט די תנא קמא יא דא מעילה. זאגט די גמרא פארוואס? ווייל חטא חטא מתרומה שטייט ביי קדושת הגוף, אבער ביי בדק הבית איז נישטא קיין חטא חטא מתרומה, אפילו נישט. meaning תרומה איז קדוש הגוף. תרומה איז די עצם תרומה איז קדוש, אין אזא אופן איז די תורה ממעט ביי א גוי ביי א איד נישט ביי א גוי. אבער די תורה איז נישט ממעט עפעס נאר קדושת דמים ממילא דאס איז נאך אלס דא מעילה ביי א גוי איז קדוש בדק הבית. תנו רבנן. דם שנטמא וזרקו. so די כלל איז אז דם וואס איז טמא געווארן טאר מען נישט שפריצן אויף די מזבח, דארף ברענגען א נייע קרבן. יעצט וואס איז אויב מען האט יא געשפריצט? די ציץ איז מרצה. וועגן דעם איז די ציץ מרצה. די ציץ איז מרצה פאר פאר אויב די דם איז טמא געווארן. אבער דאס איז נאר בשוגג ירצה, במזיד לא ירצה. במזיד נישט. און וואס טוט מען אויב מען האט געשפריצט במזיד? so בעצם ס'איז אויך מרצה, נאר ניין ער טאר נישט ברענגען א צווייטע קרבן ווייל ס'איז חולין בעזרה, ווייל מן התורה איז עס מרצה, ס'איז נאר א קנס דרבנן. די פלייש טאר מען נישט עסן, דאס איז די חילוק צווישן במזיד און בשוגג, אז בשוגג מעג מען עסן די פלייש, און במזיד טאר מען נישט עסן די פלייש. במה דברים אמורים ביחיד, אבל בציבור בין בשוגג בין במזיד הורצה. פיין, א קרבן ציבור איז ביידע, אפילו במזיד. ובעובדי כוכבים, בין בשוגג בין במזיד לא הורצה. אמרי רבנן כמאי דרב פפא, אז ביי א גוי איז די ציץ נישט מרצה. האט ער געזאגט, לכאורה, כמאן דלא כרבי יוסי, דאי רבי יוסי, הא אמר בכולן אני רואה להחמיר. לויט רבי יוסי לכאורה, איז נישטא קיין חילוק צווישן א איד'ס קרבן און א גוי'ס קרבן, אלץ איז די זעלבע זאך. אמר לי רב פפא, אפילו לטעמיה רבי יוסי, שאין התם דאמר קרא להם להם ולעובדי כוכבים. אה, קען זיין דא איז ביי די ציץ איז אנדערש. פשט אזוי, לעולם קען עס גיין אפילו לויט רבי יוסי, רבי יוסי וועט מודה זיין אז די ציץ איז נישט מרצה ביי א גוי, ווייל דאס שטייט נאר להם און נישט לעובדי כוכבים. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, אלא מעתה אשר הם מקדישים לי הכי נמי הם ולעובדי כוכבים, איז אויב אזוי גאנץ קדשים איז די די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט געהאט, אשר הם מקדישים לי, איז שטייט אז אלע זאכן וואס וואס מ'איז קדוש איז גייט דא מתנות כהונה, בקיצור, איז אויב עס שטייט הם איז דארט רעדט מען דארט פון פון טומאה, איז איז הם איז נו, איז הם ולעובדי כוכבים, און רבי יוסי זאל מודה זיין אז ס'נישט דא קיין טומאה ביי א גוי, און רבי יוסי האט געזאגט הריני בכולן להחמיר, איז אויב אזוי קען נישט זיין רבי יוסי זאגט הם ולעובדי כוכבים, איז וואס די הם? ווען שפילסטו יא מיט די הם ווען נישט? אלא אמר רב אשי נישט די הם, אמר קרא לרצון להם. אה, דאס איז מורא'דיג beautiful. לרצון להם ועובדי כוכבים לאו בני הצלה נינהו. ס'איז ממש א פחד פון א statement. דאס מיינט אז ס'שטייט אז די ציץ איז מרצה. דאס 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 create א געוויסע relationship אז די אייבערשטער איז נתרצה פאר פאר א איד ווען ער ברענגט א קרבן, און אפילו ווען ס'איז דא א פראבלעם מיט די קרבן איז די אייבערשטער ווייטער מתרצה פאר אים, דאס טוט די ציץ. די אייבערשטער קען נישט רצה פאר א גוי. אפילו ווען די גוי ברענגט די קרבן איז איז פיין, ער קען ברענגען א קרבן, אבער מען ענדיגט די סדר מיט נרצה, נרצה מיינט אז מען ווערט באוויליגט, דאס מיינט אז אז די אייבערשטער receive ט עס, די אייבערשטער receive ט עס און ס' create א געוויסע bond, און דאס איז נישט דא ביי א גוי, ממילא איז איז די גאנצע ציץ ארבעט נישט ביי א גוי. זאגט די הייליגע משנה, דברים שאין חייבין עליהם משום פיגול, אפילו זאכן וואס איז נישט דא אויף דעם קיין פיגול, למשל וואס? וואס איז נישט דא קיין פיגול? די מתיר. די מתיר אליין, כלומר די קומץ, די דם, נסכים, יא, די אלע זאכן וואס אונז האבן געזען, די מנחה פון א כהן, די מנחה פון די כהן גדול, די זאכן וואס איז נישט דא אויף זיי קיין פיגול, נאך אלץ חייבין עליהם משום נותר ומשום טמא. so נותר און טמא איז יא דא א כרת, חוץ מן הדם, וואס דם נישט. רבי שמעון מחייב נאר בדבר שדרכו לאכול, אבל העצים והלבונה והקטורת אין חייבין עליהם משום טומאה. so אויב איינער עסט, וואס איז אויב איינער עסט האלץ? ס'דא דא א שטיקל האלץ. וויאזוי ווערט עס טמא? ס'ווערט נישט טמא, די מענטש איז טמא. יא, א שטיקל האלץ קען נישט זיין טמא. איז so די א טמא'נע מענטש האט געגעסן א שטיקל פון די עצי המערכה. יעצט, פיגול פארשטייט זיך איז נישט שייך. איז דא אין דעם, איז ער חייב משום טומאה? איז לויט די תנא קמא יא. לויט רבי שמעון ניין. רבי שמעון זאגט ווען איז מען חייב? לבונה מיט קטורת די אלץ דברים זענען נישט ראוי לאכול, ראוי לאכילה. ס'איז ס'איז די perfumes פון די קטורת די incense, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין נישט קיין עסן. איז לבונה, לבונה קענסט נישט עסן קיין לבונה. איז נישט ראוי לאכילה. אפשר קען מען עס dilute ן און עסן, אבער ס'איז נישט ראוי לאכילה. איז וועגן דעם איז דא א מחלוקת רבי שמעון און תנא קמא צו מ'איז חייב אויב מ'עסט עפעס וואס איז קדוש קדוש הגוף, קדוש מזבח, אבער ס'איז נישט ראוי לאכילה. פיין, א מחלוקת. תנו רבנן יכול לא יחייב משום טומאה אלא דבר שיש לו מתירים, בין לאדם ובין למזבח. so ס'וואלט געווען א צד צו זאגן אז טומאה איז נוהג אזוי ווי פיגול. אזוי וואלט געווען א הוה אמינא נאר עפעס וואס יש לו מתירים, כלומר נאר א קרבן וואס האט וואס האט א אנדערע מתיר די דם, אדער די מנחה וואס האט א אנדערע מתיר די קומץ. אבער די קומץ און די דם אליין וואלט נישט געדארפט טמא חייב משום טומאה ודומי מה פיגול שהוא בקביעות שהוא בקביעה אז אויב איינער עסט פיגול בשוגג ברענגט ער א קרבן חטאת ובידיעה ובידיעה אחת דאס מיינט אז ער דארף נישט קיין ידיעה בתחילה מען דארף נישט קיין צוויי שוגג'ס איין ידיעה דאס יעצט די וויסט אז דו האסט נעכטן געגעסן פיגול בשוגג איז א דאך ברענגסט א קרבן חטאת קביעה איז דאס איך זעה עס איז מורא'דיג חמור די די פיגול. מיט דעם אלעם איז פיגול נישט נוהג ולא היתר מכללו. מה פיגול שהוא בקביעה בידיעה ולא היתר מכללו און ס'איז קיינמאל נישט מותר צו עסן פיגול. אין חייבין עליו אלא על דבר שיש לו מתירים ואין לאדם אינו מזבח. אז אויף די מתיר אליין איז נישט דא קיין פיגול אפילו פיגול איז אזוי חמור אז ער האט א חטאת קביעה און ער האט אפילו נאר איין ידיעה. און ער האט, וואס נאך האט ער? איז קיין לא היתר מכללו, עס איז נישטא קיין טומאה היתר בציבור ביי פיגול. מיט דעם אלעם, איז נאר דא ביי די ביי די דבר שיש לו מתירים ביי די מזבח, טומאה שבא לב יורד, בשתי ידיעות והיתר מכללו, ס'איז גארנישט אזוי חמור, ס'איז דא טומאה היתר בציבור, ס'איז נישט א חטאת קביעה, ס'איז עס דארף מען נישט חייב ווילאנג מ'האט נישט קיין צוויי ידיעות. קיצור זאך מ. נו, זאל נישט זיין זיכער אינו דין שאני חייב אלא על דבר שיש לו מתירים בין אדם ובין למזבח. תלמוד לומר אשר הם מקדישים לי, און פיין, עס איז קדוש. אז טומאה שטייט אשר הם מקדישים לי, any זאך וואס איז קדוש. יכול מיד. אז נו, וואלסטו געמיינט אז any זאך וואס א מענטש איז מקדיש, so לאמיר זאגן איך בין מקדיש א א לבונה, איך בין מקדיש א לבונה, אויב עס איז חייב לאמיר זאגן ראוי לאכילה, ראוי לאכילה, איך בין עס מקדיש קדוש הגוף, יעצט האב איך עס געגעסן, בין איך יעצט חייב? איך האב עס יעצט געגעסן בטומאה, בין איך חייב כרת? ניין, איך בין נאר חייב נאכדעם וואס מען האט עס מקריב געווען, אדער וואס מען האט עס איז יכול מיד, תלמוד לומר יקרב. אמר רבי אלעזר וכי יש נוגע שחי? איך דארף עפעס א פסוק? ס'דא אזא זאך אמאל אז איינער touch ט קדשים וואס איז נישט נקרב געווארן? אז אז ער איז חייב, פארוואס זאל זיין אזא צד? למה תלמוד לומר יקרב, בהכשר לקרב הכתוב מדבר וכיצד, יש לו מתירים משיקרב ומתירים ואינו מתירים משיקדש בכלי. אז ס'דארף זיין אין די process איז אזוי, אויב ס'איז יש לו מתירים איז מען נאר חייב אויב מ'עסט עס בטומאה, אויב מ'האט מקריב געווען די מתירים, לאמיר זאגן א בהמה, א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן, איז א טמא'נע מענטש וואס עסט די בהמה יעצט פאר די זריקת הדם, איז די הלכה איז אז ער איז נישט חייב כרת, עס וועט זיין חייב כרת נאר נאכדעם וואס ס'איז יקריב ומתיריו, נאר וואס מ'האט געשפריצט די דם, דעמאלטס האט מען געברענגט די מתיר, דעמאלטס איז עס קדוש, דעמאלטס איז די קדושה וואס מ'האט גערעדט, דעמאלטס איז עס יקרב, ס'איז יקרב ווייל מ'האט מקריב געווען די מתירים, איז יעצט וועט עס זיין חייב כרת. וואס איז עפעס וואס האט נישט קיין מתיר, לאמיר זאגן א מנחת כהן, א מנחת כהן וואס האט נישט קיין מתיר, די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, איז דעמאלטס איז מען חייב בטומאה אויב מ'האט עס אריינגעלייגט אין די כלי שרת, ווען מ'לייגט עס אריין אין די כלי שרת איז עס נקרב געווארן, ווייל ס'נישטא קיין אנדערע זאך וואס מ'טוט, איז איז יעצט נאכדעם וואס מ'האט עס אריינגעלייגט אין די כלי שרת האט ער עס געגעסן בטומאה, יעמאלט וועט ער זיין חייב אפילו ער האט נישט קיין אנדערע מתיר. אשכחן טומאה, אז וואס? אז טומאה איז איז נוהג אפילו וואס? אפילו ביי עפעס האט נישט קיין מתיר, אפילו ביי די מתיר אליין. נו, נותר מנלן, אז ס'איז חילול חילול מטומאה. זאגט גמרא ולילף עוון עוון מפיגול, אה. ער איז דאך א monkey אין די middle, נותר. ווייל נותר אן די one hand קענסטו ארויסלערנען א גזירה שווה חילול חילול מטומאה אז זאל יא נוהג זיין ביי די מתיר, און קענסט ארויסלערנען עוון עוון מפיגול אז זאל נישט נוהג זיין אזוי ווי ס'איז נישט נוהג ביי פיגול. זאגט גמרא מסתברא בטומאה הוה ליה למילף, נישט קיין גזל. ס'איז ענדליך צו טומאה אז וואס? וואס איז ענדליך צו טומאה? אז נותר איז ענדליך צו טומאה און גזל. וואס איז גזל? זאגט רש"י. איך ווייס אז ס'איז ראשי תיבות. די גמרא זאגט ס'איז ראשי תיבות. סימן. נישט קיין גזל סימן. איז אזוי. ס'איז פסול פסיל הגוף versus versus פיגול איז נאר במחשבה. יא ביידע פון זיי איז גוף, דאס איז די גימל. יא, פארוואס? טומאה איז טמא געווארן בגוף, און נותר איז די עצם די עצם קרבן געבליבן אינדערויס צו לאנג. אבער די פסילה איז נישט געשען דורך א מחשבה. okay, דאס איז די גימל. די זיין איז זריקת הדם. איין מאי ווי די פסילה איז נישט געשען ביי זריקת הדם. יא, ווען איז די פסיל געשען ביי טומאה? אדער די די פסיל ביי טומאה איז געשען ביי טומאה, די פסיל ביי נותר איז געשען ביי די זייגער. אבער עס איז נישט געשען ביי די זריקה. פיגול. יא. און למד איז שטייט חיל. okay, דאס איז funny. דער למד פון גזל, I'm sorry, זאלסט מיר שטארק מוחל זיין. איך פארשטיי נישט וואס דער למד מיינט. וואס? okay. צריך עיון. נישט מצד גזירה שווה. okay. גמרא אדרבה, מפיגול הוה ליה למילף נישט קיין היתר. ציץ, טהור, בזמן, קרב, והני נפישין. גמרא, אויב מ'גייט עס ארויסלערנען, איז אדרבה, פיגול איז אסאך מער ענדליך. פארוואס? so לאמיר זען. ערשטנס, ס'איז נישטא קיין טומאה היתר בציבור. meaning, אונז גיימיר יעצט מדמה זיין, לאמיר focus ן א מינוט, אונז גיימיר מדמה זיין נותר צו פיגול versus טומאה. ערשטנס, נותר און פיגול זענען קיינמאל נישט מותר. יא, versus טומאה, וואס איז טומאה היתר בציבור. okay. די ציץ איז נישט מרצה אויף נותר און פיגול, די ציץ איז מרצה אויף טומאה. okay. טהור, ביידע זענען טהור. פיגול און נותר זענען ביידע טהור, זייער פראבלעם איז נישט טומאה. און ביידע זענען נפסל בזמן, יא, דאס איז א זמן וואס איז אריבערגעגאנגען, און דאס איז א מחשבה פון א זמן וואס גייט אריבערגיין. און ביידע איז די פסיל אין די אין די קרבן און נישט אין די מענטש. יא, טומאה איז אין די מענטש און דאס איז די פסיל אין די קרבן. okay, beautiful. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא, אויב מען גייט צו ארויסלערנען פון איינע די צוויי, איז דא סאך א לענגערע list, נותר איז סאך מער ענדליך צו פיגול ווי ס'איז מער ענדליך צו טומאה. דארט איז דא עפעס א גזל און דער למד איז א האלבע למד, און און דא האסטו הני נפישין. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אלא מדתנא לוי דתנא לוי מנין שאף בפסיל זמן הכתוב מדבר, תלמוד לומר ולא יחללו בשני חילולים הכתוב מדבר אף פסיל נותר ואף פסיל טומאה. אז אין די פרשה פון טומאה וואס דארט שטייט אז דארט האט מען פריער געזען אין די גמ' אז אז אשר הם הקדישים לי, איז דארט ביי אזוי ווי ביי דארט ביי טומאה שטייט אויך א עלעמענט פון זמן, איז דא נאך א חילול, און finish, לא יחללו בשני חילולים הכתוב מדבר, איז דא נאך א חילול, וואס איז יענע חילול? יענע חילול איז נותר. פיין. beautiful.